Balah lamo, Mak, ndak ado latihan-latihan, Mak. Eh, latihan aja juo lah. Patang barampek sakali lalu. Iyo. Ndak ado guru silek ko mah. Ko guru. Nah. Lah babayu, Mak, dah. Lah dareh dah. Ilmu guru silek tu lah dalam ko sado. Oh, iyo. Langkah malangkah, kilek mangilek, patah matah, antam mantam. Nah. Tu ngai, Mak, ka latihan lai kah? Eh, caliak lah. Apo dulu guru? Ko tantu lah taragak lo guru dek awak. Nah. Tu. Yo mangareh, yo lai. Yo. Iyo, iyo, iyo. Eh, kunci paga, Mak, ah. Itu buka itu se ndak salasai. Hop! Iyolah, sah, dari ilmu, eh. Lah. Alah, guru. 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 Kita latihan silek, gua. Guru. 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 Ye, dah marah hari, Mak. Itu latihan, eh. Tu kaki, Mak. Guru. Guru. Ha. Ah, guru, Mak. Kita latihan. Iyo, guru. Gatal kaki, Mak. Iyo. Latihan ko. Guru. Sia tu? Eh, alun tantu, Pak. Main iruik sorang-sorang. Tapi ka latihan, Bro. Latihan? Ka latihan kini ka? Ka latihan ka guru ka rumah, nak main makak awak dah. Dia baru tibo guru ah. Malam kapatang larang dari baraja. Awak baru tibo lah. Ya, yo anak kika tu ah. Hah? Lamo sajo ndak ado nampak-nampak Mak Ipin. Itulah, mau lah yang belum tahu. Eh. Ya, ya, apo lah. Amun ndak tibo bana, Guru. Kaji guru nan apo lah, lai lah, lai. Oh, caro manyipak, caro mantam, mamatah, ha, mamijak, lai. Kecil nan gadih batalui nampak dek maraja. Ah, kalau ka maraja, mulai lah, lai. Ah, kini mulai dulu, kini ka guru. Langkah nan biaso. Wah, langkah nan biaso lo. Langkah biaso. Lai tahu, Mamak? Langkah nan biaso ke? Lupo sakali. Yo, itu, Guru. Apolah lamo nanti, Guru. Kalau paraja aja nanti. Tagak. Ha, duduak, duduak. Ha, langkah muko ciek. Kamari kaki tu, ha. Lah lamo lo lai nak duduak, nak duduak. Ha, jadi duduak. Terus, go. Ha. Jadi. Macam simbek tadi ciek. Yo, batua, yo, batua, yo, Guru. Ayo, nah. Hai! Alah, cubolah godok lah, tagak lah. Ah, mula lah tu. Itu paruik tu, bakadang-kadang. Eh, si, ndak batua itu lah. Kaki ko, puta kaki tu. Ah, tangan ko kelepek. Ah, op. Ah, dah, dah. Kalau itu bisa mandabiak kapalo, bisa pacah buek iduang urang ni. Nah, kaki ko luruih. Ah, apo luruih kaki? Nah, batua yo. Op, jari lantiak, lantiak. Aku luruih ko. Gunonyo jari ko saluruih, sakali tapuak urang bisa mati langsuang. Nah, ko kaki tak, ko luruih kaki stek. Aku painyo ka kaniang urang painyo ko. Nah, langsuang pijak sakali. Alah, cubolah. Op, jari kaki. Hei, Mak Ipin. Eh. Dari tadi den caliak se Mak Ipin, Pak. Den guru ko Mak Ipin. Sorry guru aja. Tapi lai kaji guru jo ulang. Nan salah anak murid den koleh kaki, koleh kapalo, koleh jari ni masalah dari tadi. Ha, pulang ni deh. Tadi den caliak bagarah deh. Pandai bana, pan. Basalam je leh. Pulang! Pulang! Samo sakaduonyo anak murid ko. Pakai surang. Iyo, Mak, Mak bagai-bagai. Sen, areh guru tu ah. Baa ka latihan Mak lai kah? Ndak dipikia tu doh. Ndak usah suak latihan lai. Lah, ndak paralu latihan. Ni Mak pi alun apo ilmu awak lai. Tigo kali guru dah itu lah dalam ko ilmu sudah ko. Nah. Ndak paralu latihan lai doh. Picayo den ka Mak deh. Alah ka den picayo ka Mak. Sia nan indak ambo abian di kampuang ko? Sia, sabuiklah preman dari kampuang ko. Kurin, Kadu, ado si Al, si Cong, Riri, si Rahman, si Rahim. Ha, sia lai? Ha, sabuiklah kasado. Ado surang lai, Mak. Ha, sia tu? Frankie. Frankie adiak si Novan tu, ah? Iyo, nan mancik di simpang ampek tu, ah. Den pijak kapalo paja tu. Kareh no, Mak. Gadang badan, ah. Kito tes, kito cubo. Nah. Pacaliak silek, Mak, ka inyo mel, ya. Baru picayo den, ah. Kandak rabah den ko caliak lah, kandak. Gadang badan, Mak. Lai ka gajah. Kito caliak kini, lah. Iyo, Bang. Lah danga pasan abang deh. Iyo, Bang. Pokoknyo urus terminal. Abang sakali saminggu akan mangontrol ka terminal tu. Jadi, Bang. Lai danga? Lai, Bang. Kalau tadanga dek abang beko nan indak-indak, beko Angga abang cari lah. Siap, Bang. Jadi, Bang. Lah, long urus terminal lai. Jadi, Bang. Anggota dak ado nan salasai surang lah. Tapaso jo awak turun tangan ka lapangan ni. Mak, simpang ampek tu rumahnyo. Mak. Tu nyo, Mak. Wah. Paja tu. Den pijakan, caliak ko. Itu gadang badan, Mak. Ni ka talawan, Mak, dah. Gajah den obahan siko, Mak. Manga itu? Caliak dek angku. Nah, caliak dek angku. Oh. Nah. Kito mati di tampek ni. Nah, mati di tampek tu. Di tampek biak kah? Iyo, ka Mak sajo den barajo, kok iyo pukul, ya. Nah, barangkek. Ayo, masalah terminal lu lah aman ya, Jack. Nah, ayo. Jack. Oh, iko urang paliang bagak angku, Jack. Iyo, angku paliang bagak siko. Kurang. Ah, masalah dah. Aduh, aku dah. Aduh, aduh. Angku salasaian bae ko. Lah. Bae kali. Angku salasaian, maju. Iyo, lai bae kah? Hah? Iyo, bae sakali. Pun den, maju nyo lai kah? Iyo, lai bae kah? Angku manga, angku manga. Mundur, mundur. Ah, salah dah. Ko bayo bana batakah mah. Urang paliang bagak di kampuang ko, ya, ya. Hop! Alah, baa jago ko manyarang den, yo ka manga kini kah? Ka pulang. Ai lah, ampun lo dah mancaliak lai. Oh, ni lawan. Ah, kamari je jauah dah. Yalah, tu biaso malangkai silik tu, ah. Mai paja tu. Ni lah. Agak jauah ni, pemengah. Nak bawa mak lah. Eh, ndak baru dok. Kayu deh kah? Ko lah iduik mah Ipin patang lai kah? Ko lah nak ka balari ni mah sakik kah? Di ma, Dok? Weh. Ah, lai siko. Lai iduik mah mak lai mah. Tadi dia motor mak lu ah. Batingga kan ajo mo sorang tah. Iyo, mak pi. Tai pandai basilek mak. Latihan dok ka guru lek, Dok. Madok ka guru lek, Dok. Madok guru lek. Iyo. Latihan dak amo takah untuak ko. Lah. Lai nak mareh guru ah. Lah. Langsuang. Iyo. Guru, guru. Manga lah preman kamari. Ah, suak, suak, suak lah, duduak lah. Duduak siko. Ah, ado kaba. Alah. Ah, kaba kah? Kanai ambo, Guru. Bacakak jo urang di pasa, Guru. Nyo cari lawan ka pasa, Guru. Cari lawan ka pasa. Nyo agu urang. Tu? Noh, kanai. Tapi lah den kecekan, silek ko dak untuak bacakak doh, indak untuak mancari lawan. Iko baago lawan. Urang sakampuang ka diago, pareman gadang ka diago. Nan silek ko untuak iko lah ko, panjago ko ko. Ati tu dijago. Awak di Minang ko, nan silek ko dak untuak basombong-sombong. Iyo, iyo. Indak untuak kagadang-gadangan. Iyo. Kalau dikecekan ka Mak Ipin, bia ka Godok kalau dikecekan. Ko Godok iyo lo, Mak Ipin baturun juo. Lai jaleh tu, Dok. Amak nan nyo kecekan dek guru. Ah, iyo.